Bekal taq bedait kance Neneq lemaq leq jelo kiamat. Di dalam surganya Allah, leq bawon dunie ngecok doang tegetih gaweq mangkin. Aru, lemaq ngecok, mangkat timen. Maraq tauan ndeq mate pelot, tuning ke tiang, Bapak. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalam kesempatan kelemaq saq mangkin niki, pelungguh tiang ulih rauh hadir di tempat yang suci dan mulia ini dalam rangka kita sama-sama melaksanakan salah satu kewajiban kita, melaksanakan ibadah salat subuh secara berjamaah yang dirangkai dengan mengisi majelis ilmu, majelis taklim di dalam memasuki hari yang ke-12 dalam bulan suci Ramadan niki. Alhamdulillah, pelungguh tiang selaput pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena baru tame leq tanggal 12 bulan Ramadan, suare tiang wah preok. Batuk endah. Sengaq napi undangan saq tiang isi leq dalam bulan Ramadan niki araq 130. Baru jam 2 koleq. Taq mui bian niki due taoq tiang. Niki leq Banyurip paran, dait niki leq, nah, pergi Selong Belanak. Bagian lauq, segare lauq. Inggas niki mangkin empat tiang laiq malik. Niki Buse, Sangkewati, yang pokok ojok Semaya, baru tiang ojok Lombok Timur, niki bagian Suradadi. Lemaq aru masih inggas subuh, to Lombok Barat. Itu kan sembahyang subuh saq lemaq aru. Nah, kenapa niki? Tanggal 13. Niki bagian Tegal aran, Lauq Kediri. Jadi selama bulan Ramadan niki tiang isi pengajian sekitar 130. Yang pun preok batuk. Untuk itu, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sesuai janji tiang Sabtu saq julu. Nike saq iring pelungguh sami sembahyang subuh niki leq Masjid Dapur nggih. Goaq. Niki Masjid Goaq. Lemaq tu tot sambung malik unin tiang mangkin. Alhamdulillah, pelungguh tiang memasuki leq bulan Ramadan niki pase saq kedue. Pase kedue. Rasulullah bagi Ramadan niki jari telu. Nggih. Tanggal 1 sampai tanggal 10, manik Rasul tersebut syahrur rahmah. Bulan rahmat. Tanggal 11 sampai tanggal 20, syahrul maghfirah. Bulan ampunan. 21 juk 30 niki itqun minan nar, manik Rasul. Pembebasan dari api neraka. Nah, jari tanggal 1 sampai tanggal 10 sampun pelungguh tiang lewati saq teparan aran syahrur rahmah. Bulan rahmat. Ja'alallahu rahmatan mi'ata juz'in. Fa amsaka tis'atan wa tis'ina nafsan wa anzala fil ardi juz'an wahidan. Allah Ta'ala piaq rahmat. Pire rahmat neneq? 100. Saq 100 rahmat Allah niki, Bapak, tadeq isiq neneq 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan. 99 tadeq, araq sekeq tepentun ojok dunie. Sekeq rahmat Allah tepentun ojok dunie, sejak zaman Nabi Adam laeq sampai tiupan terompet sangkekale saq eraq. Kancat pire miliar manusie terimaan saq sekeq rahmat Allah. Ndeqman malik binatang. Binatang lain ileq darat, lain ileq laut. Hatta, manik Rasul, jangke-jangke basong lamun nganak. Bani terapet leq basong nganak, Bapak? Bani liwat leq julun basong nganak? Ndeq bani. Ie ton mulai galak basong lamun nganak. Sekedar maq liwat doang teregeng atau. Lamun yaq lalo boyaq kakanan, kongkoq nanak juluq. Seboq ento bawaq lambah. Adeq ndeq tetaon, adeq ndeq teganggu isiq manusie. Entan saq kangen tunah anak siq baso niki bagian dari satu rahmat Allah. Saq sekeq rahmat neneq niki kacet pire miliar terimaan, Bapak. Nggih. Saq sugih, saq seneng, saq penter. Niki bagian dari satu rahmat Allah. Muq berembe ruen rahmat Allah saq 99 eraq? Berembe yaq ruen saq 99 rahmat Allah leman? Napi manik Rasul? Satu-satunya kenikmatan yang tidak ada duanya adalah kita akan bertemu dengan zat Allah. Yaq bedait kance zat Allah. Nah, entan saq bedait kance zat Allah niki adalah bagian dari 99 rahmat Allah yang tersembih lemaq tuli dalem, nah, niki di jelo kiamat. Andai tiaq tame juk surge neneq lemaq ibu. Wah, 10.000 taun pelungguh tiang tu dalem surge. Berembe yaq kesenang ata? Berembe yaq kecemoh ata? Berembe yaq kegembire? 10.000 taun tuah senang dalem surge. Laguq ndeq tuah sekali-kali becondok. Ndeq tuah bepanggih, ndeq tuah bedait kance neneq. Ndeqman sempurne kenikmatan. Dalem 10.000 taun itu, muq araq sekalin tebedait kance neneq, Bapak, telang langsung kenikmatan, kesenangan saq 10.000 taun. Dengan nikmatnya kita bertemu dengan zat Allah. Mbe bukti? Laeq Nabi Muhammad nike saq temanikang Isra Mi'raj. Yaq menerima yang namanya perintah solat. Napi manik Allah, "Eh Muhammad, nani yaq perintah umat gaweq sembahyang 50 waktu sejelo semalem." Ndeq mikir-mikir panjang Rasulullah, Nggih, langsung terima, nggih, ya Allah. Seket waktu. Entun Rasulullah ojok langit kepitu. Sampai langit keenam. Toton becunduk kance Nabi Musa. Napi pengendikan Nabi Musa? "Eh Muhammad, ape mauq engkah alu-alu ile Neneq?" "Oh, teperintah umat ye gawe sembahyang 50 waktu sejelo semalam. Muq sanggup pe Muhammad?" "Sanggup pe." Subhanallah. Umat kaku anuq beleq-beleq, anuq kuat-kuat, anuq pacu-pacu, ndaq kemenu ndeqne tao gawe sembahyang 50 waktu sejelo semalam. Muq apalagi umat meraq Muhammad anuq kocet-kocet. Muq konteq-konteq umur, tengal-tengal, nyanyal-nyanyal, penoq raos, penoq bacaq, penoq dalil. Pengawi pengarang niki. Ende ngasih tulak. Baruq eling Rasulullah. Baruq enget Nabi Muhammad, eleq pelinggih tiang saq jari umat, oh tetu umat. Kembeq sanggup Rasulullah teperintah gawe sembahyang 50 waktu, saking nikmatnya bertemu dengan zat Allah. Dendeq taq bedait kance Neneq, Bapak. Sekedar miaq liwat niki leq julun makam Rasulullah. Tu leq Masjid Nabawi, Bu. Nggih, araq sopoq masjid tebangun laeq siq Rasulullah leq Madinah aran Masjid Nabawi. Kegaluh Masjid Nabawi 75 hektar. Kelueq teken saq bawaq doang 2750. Kelueq speakeran 30.000. Di dalam Masjid Nabawi itu ada makam Rasulullah. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Enggak anu itu, Bapak. Tim liwat di julun makam Rasulullah. Seteging-teging aiq mate tileq Goa. Nggih. Seteging-teging aiq mate leq Senurus. Lamun wah liwat di julun makam Rasulullah, mbe leq nempat sedoq teh. Berembe-rembe tat ndeq ini nangis leq bale, Bapak. Mun wah dateng leq julun makam Rasulullah, silaq be beketuan kun dengan hawa gawe haji. Mbe leq nempat sedoq teh. Eroq, aseq, cemoh, leger, takut, bani, seneng, bahagia bercampur jadi satu. Ini baru sekedar makamnya Rasulullah. Ndeq teman yaq bedait kance Nabi Muhammad. Lebih-lebih kita akan bertemu dengan zat Allah. Laguq tolong pikir batur bajang. Kire-kire semelem yaq bedait lemaq kance Neneq leq jelo kiamat dalam surganya Allah. Leq bebun dunie bekecimol dan tegetih gawe. Nggih? Semel taq bedait kance Neneq lemaq leq jelo kiamat. Di dalam surganya Allah, leq bebun dunie ngecok doang tegetih gawe mangkin. Aduh, lemaq ngecok, mau angkat timen. Maraq tauan ndeq mate pelot, tuning ke tiang, Bapak. Lupaan, ini napi kintan saya mati. Mesemel maq bedait kance Neneq lemaq. Ya. Nggih. Salah satu rahmat Allah dari yang 99 itu, kita akan bertemu dengan zat Allah lemaq leq jelo kiamat. Nah, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, wah taq liwat, wah syahrul rahmah. Mangkin dateng pelungguh tiang leq syahrul maghfirah. Bulan ampunan. Pase saq kedue. Imam Ghazali bagi Ramadan iki jari telu. Ndeqn bine marantan dengan bertanding, Bapak. Nggih. Pase pertama, tanggal 1 sampai tanggal 10, ndeqn bine maraq dengan bertanding. Nggih. Pase pertama, ye aran babak penyisihan. Tanggal 11 sampai tanggal 20, semifinal. 21 juk 30, finalis-finalis. Yen misal pelungguh tang mangkin saq araq di dalam bulan Ramadan. Biasa lamun tanggal 1 sampai tanggal 10 full masjid. Full santren si dengan terawih. Ye tet milih petingket masjid. Ye tet milih pegaluh santren, karing kelebet tet leleq ruen jamaah saq girang genem tae kojuk masjid. Ile kana kocek jangke dengan toaq bih tae. Kadang-kadang jangke kesuwu-kesuwun bih sin petaekan. Artinya bayi balok anak jari sekocet-kocet bih tae kojuk masjid babak penyisihan. Selapuq peserta ikut bertanding. Sap jangke 15. Laguq lamun tanggal 11 juk tanggal 20 semifinal. Semifinal. Napi kenen semifinal, Bapak? Lueq saq kalah bertanding. Lueq saq kalah bertanding. Saq mule sap dengan terawih 15, karing lime. Lang 10. Nggih. Mu ape lagi lemaq, eleq tanggal 21 juk tanggal 30. Finalis, finalis. Finalis, finalis. Yang lima sap baru, karing setengah sap. Saq masih terawih. Lemaq di boyen, Bapak. Waktu peraye, lamun akhir-akhir Ramadan, karing telu be saq masih terawih. Saq bongkok-bongkok, saq batuk-batuk, saq bebalu-bebalu toaq. Mu saq bajang-bajang ngembe lain tegetih peruniq mercon. Goyo kaling ruaq akhiran ndeq demen peruniq mercon. Anu nyeket ngaji leq masjid teperuniq mercon, laeq niki leq senurus tiang. Ande-ande nanti gubuk kentaoq. Pire-pire kancen, untung dengan muslim. Untung dengan Islam, Bapak. Saq peruniq mercon. Ande naq tau kafir, timaq segubuk kancen mebani, nah. Nggih? Timaq kancen segubuk, mesaq akhir awan. Mu apalagi segar kancen 10, laguq untung dengan Islam. Sengaq lamun taq mate, Bapak, al-qatil wal maqtul finnar. Saq mate maupun nyemate, pade-pade tame nerake. Kemben Islam kancen. Sengaq saq nuzul itu senurus teperuniq mercon. 28 taun tiang teundang. Ngaji mulai Lombok Timur, Lombok Barat, Bima, Dompu, Sumbawa, Sulawesi, Jakarta. Ndeq wah teperuniq mercon kecuali sekali leq senurus. La ilaha illallah, tiang. Laguq untung dengan Islam, baik. Ande nande Islam, pire-pire kancen mubani. Nggih. Nah, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Nah, jari bulan Ramadan saq baruq, basene Imam Ghazali, jari telu bagian. Muq model pelungguh tiang, Bapak, saq puase, kelas puase, manik Rasul, araq telu. Uiq sampun tiang, napi kite goaq kelas manusie eleq nene araq, masih menget, Bapak? Ah, embe saq lime silaq? Neh, nah, masih laguq ndeq inget. Kelas manusie eleq nene araq lime. Muslim, mukmin, mukhlis, muhsin, muttaqin. Jari kelas manusie paling atas leq nene muttaqin. Sampun jelasang muiq tuleq goaq. Nggih? Nah, mangkin kelas puase manusie, kelas puase umat Nabi Muhammad araq telu. Kelas sekeq, kelas due, kelas telu. Muq embe tao kelas puase pelungguh tiang, Bapak? Mangkin metaoq lah buka cerite, nggih. Oh, aku anu kelas sekeq, aran tao puase yaq base bareh. Araq aran saumul awam. Kedue, saumul khawas. Ketelu, saumul khawasul khawas. Pertame, kelas sekeq, saumul awam aran, Ibu. Napi? Saumul awam, puasa kebanyakan. Aniki jaq rata-rata, nggih, eleq pelungguh tiang kala sekeq. Puasa awam. Mbe contoh puasa awam? Ndeq medaran, ndeq tengenem, ndeq bercampur dengan suami istri pada siang hari. Ini kebanyakan. Enggak mujaga araq telu. Ndeq medaran, ndeq ngenem, ndeq bercampur dengan suami istri pada siang hari. Niki tersebut aran puasa awam. Ini puasa kebanyakan. Ada kelas dua, saumul khawas. Mudah-mudahan pelungguh tiang bau tame ini puasa saq kedua, puasa khawas. Mbe kena puasa khawas? Ndeq medaran, ndeq ngenem, ndeq bercampur dengan suami istri pada siang hari, juga seluruh anggota tubuh kita ikut berpuasa. Artinya, Ibu, penenteng milu puasa. Pemireng milu puasa. Ladeng milu puasa. Nggih? Gading milu puasa, cokor milu puasa. Nggih? Ime puasa, nae puasa, kentok puasa, mata puasa, elaq puasa. Niki teparan aran saumul khawas. Mangkin lueq ni, Bu. Ndeq medaran, ndeq ngenem, ndeq bercampur dengan suami istri pada siang hari, laguq penentengan masih ndeq puasa. Maten masih demen boye TV, boye film-film India, Kuch Kuch Hota Hai. Di dalam film Kuch Kuch Hota Hai, lueq pemain-pemain film saq pelongong-longong posetan. Saq senggitan-senggitan kelelek, ie demen boye eleq kejelo, telang pahalen puasa. Maraq-maraq taing kungkuq ndeq naraq mauq. Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal at, manik Rasul. Lueq umaq tegawe puasa, laguq ndaraq mauq kecuali lapah dit melet ngenem. Ie saq ndeq jagaq penentengan baruq. Masih boye barang-barang maksiat. Pade maraq manik Rasul, "Kam min qari'in." Pire lueq dengan bace Al-Qur'an, laguq telaknat isi Qur'an mesaq. Bukan pahala yang dia dapatkan, tetapi laknat dari Allah. Berembe tadah tetelaknat bace Qur'an, cara berhadapan dengan Al-Qur'an tidak sesuai menurut konteks. Mbe contoh, lueq saq aji Al-Qur'an leq masjid tadarus. Lamun Qur'an jaq mun pegelepaq kento bawaq. Lamun boye tenjaq mbe napang si permadani, kerepet, sejadah. Ini tidak boleh. Saq kedue, nggih, lamun berhadapan kace Al-Qur'an, usaheang Al-Qur'an niki adin atasan taoq kace jejengku. Artin beng rehan apahan. Yang ketiga, lueq mangkin batur bajang bace Qur'an, tadarus di masjid, sambil bace Qur'an, sambil tele HP. Dilaknat oleh Allah. Nggih. Lamun tebukaq saran Al-Qur'an, ndeq kanggo tegel ape-ape malik. Laguq mangkin Qur'an mun bukaq. Muq HP mun lecek saring SMS kance beraye. Muq bejoraq malik ngeraos, mut mele ngeraos, tutup Al-Qur'an tu muri leq ngeraos. Baru kita akan mendapatkan pahala bacaan Al-Qur'an. Pade maraq tiang pelungguh tiang saq puase, ndeq medaran, ndeq ngenem, ndaq bercampur dengan suami istri pada siang hari, laguq ladeng, elaq ndeq milu puase. Mbe tadah, mun taoq anu baruq meni, mbe tadah. Oh, aoq berembe jari, nah. Ah, side demen ngendeng, maraq-maraq tain kungkuq ndeq naraq mauq pahale. Sengaq elaq ndeq milu puase, kentok ndeq milu puase. Nah, niki, nah, peran niki jarang perhatian saq maraq baruq. Lueq puase, laguq masih ompat batur, raos batur, fitnah batur, ndeq naraq mauq pahale kecuali lapah dit melet ngenem. Nggih? Nah, puase saq ketelu, Bapak. Saumul khawasul khawas. Niki jaq kelas-kelas wali taoq. Tiang doang ndeq tao puase khawasul khawas, Bapak. Nggih. Anu, jarang naraq tao puase khawasul khawas. Oh, akem bian ndeq tao, misal base. Mbe kene puase khawasul khawas, leq samping ndeq medarang, ndeq ngenem, ndeq bercampur dengan suami istri pada siang hari, semua anggota tubuhnya ikut berpuasa, mata puasa, lidah puasa, telinga puasa, tangan puasa, kaki ikut puasa, juga ndin wah pikiran sinaq bebuke. Aom niki, Bapak? Ndeq tao. Nggih. Enggak-enggak mun pikiran Ibu, bare demen sugul leq masjid, ape yaq kelaq laun? Bahkan ite Bapak, wah taq mesen, ni, ni, ni jari kandoq kelaun. Ni beliaq, ni pinaqaq. Enggak mun pikiran isiq tiaq bebuke. Nggih? Lamun puasa khawasul khawas jaq, ndin wah pikiran sinaq bebuke. Lamun araq, alhamdulillah. Ndeq naraq, sekedar aiq puteq. Ie ampun tanjuran siq Rasulullah, sunat tepolaq puase tisiq kurme dait aiq puteq. Nah. Sangkaq tiang laeq Bapak nyeken masih almarhum nyonyah tiang. Nggih? Ah, tebilin mati siq senine laeq. Nggih? Nyeken sama sini ye, enggak noneng. Aku jaq dendeq piaq ape-ape ariq. Nggih? Soalne ni jaq etek kedegek. Eh, bahan kolakan doang 50.000. Ajin buaq beluluk, ajin nangke, ajin telor bebek, kuning endah. Aparan ontelantil, saq kuning, beaq, ijo macem. 50.000 bahan kolakan doang, Bapak. Bareh demen bebuke, tetakat isiq jembung paling-paling araq due telu sedot. Mulai maru tanget, ndeq tekaken teketeh. Jari sidede. Enggak noneng ke tiang Ibu. Lamun ndeq naraq susu, maeh teh segelas. Mun ndaraq teh segelas, maeh kurme telu tolang. Ie sikaq bebuke. Mun ndaraq kurme telu tolang, aiq puteq sikaq polaq puase. Mun ndaraq aiq puteq, kamu maeh sikaq polaq puase. Kanggo buke siq nyonyah atau ndeq, Bapak? Kanggo atau ndeq? Oh, nyaraq kenu ndeq kanggo. Kanggo atau ndeq bebuke siq nyonyahan? Laguq balung maq taek ni manaraq. Ane ie siq kemuraq entat tebing dalam hukum. Saq mbe kenen puase? Sengaq selapuq taoq aran puase, Bapak, nggih. Araq beketuan. Bede atau pade? Saum, saum dait siam muni. Nggih. Saum dait siam. Ah, saum niki mufrad. Siam niki jamak dari saum. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Siam ini, nggih, jamak dari saum. Lamun saum monet ite mesaq puase sekeq kene. Lamun siam itu semua. Ah, ie tao bede, nggih. Saq mbe kenen puase? Wa huwa, adapun puase seno, khasaisina minad dini bid darurah. Puase niki adalah satu-satunya ibadah saq khusus tegaweq siq dengan Islam. Ye pun wa syaraitu wujubis saum arba'atu asya. Syarat-syarat wajib gaweq puase araq empat. Lamun te ndeqman memenuhi empat syarat, kanggon te ndeq puase. Berembe-rembe kesehatan, Bapak. Lamun te ndeqman memenuhi empat syarat, kanggo te ndeq gaweq puase. Nggih. Al-Islam, pertame Islam. Nggih, ie ampun temanikang dalem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Pertame tempuh, kedue tepesilaq siq Neneq dalem ayat Al-Qur'an surat Al-Baqarah itu. Mbe tetempuh, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Nggih, sengaq tetempuh siq Neneq araq empat. Ya ayyuhan nas, ya bani Adam, Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhal kafirun. Nah, saq tempuh siq Allah Taala dalam Al-Quran surat Al-Baqarah dengan-dengan saq beriman doang. Timaq jari camat, bupati, gubernur, lamun ndeq beriman, ndeq gemes tepesilaq siq Neneq. Amaq kangkung, inaq lembain beriman, dipanggil oleh Allah, diundang oleh Allah untuk melaksanakan yang namanya ibadah puasa. Syarat pertama dengan gawe puasa al-Islam, harus Islam. Nah, wa huwa, adapun puasa niki khasaisina minal ma'lumi bid darurah, yaitu pegawean saq khusus tegawe siq dengan Islam, adeq taon dalil, adeq taon cara. Satu-satunya ibadah saq harus sente taon dalil, harus sente taon cara, ibadah puasa. Lamun te ndeq taon dalil, ndeq taon cara ne jaq Bapak, ndeq araq guna puasa. Nggih? Apa dalil? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Ini dalilnya. Adeq taon cara. Sengaq manik Rasul, kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal 'atsy. Lueq dengan gawe puasa, laguq ndeq naraq maun puasa kecuali lapah dait melet ngenem. Sai niki? Dengan-dengan saq ndeqman taon cara. Lamun ibadah-ibadah saq lainan jaq Bapak Ibu, lueq ndeq taon dalil. Lueq ndeq taon cara, laguq sekedar saq milu-miluan. Kadang-kadang sekedar gawean pegawean niki Bapak, laguq ndeqman taon kene. Mbe contoh base, ndeq naraq dalil. Timaq ndeq taon dalil, laguq mun gawean Bapak. Contoh, lamun tu peraya Bapak, lamun araq dengan mati, nggih. Lalot boyaqang ngan kain putih, semeter, 2 meter. Mun ndaraq kain putih, mane-mane lemput, yang penting putih uni. Yan kembe, mun oloqang, piaqang langit-langit. Niki masih yen tan. Araq andeq, araq saq begawe meniki nggih. Apa dalil anu? Ah, pokok sepasang dari milu-milu ah. Ndeq taon dalil anu. Sekedar milu-milu ah. Andai mate bekeq lalu nyapir niki, ojok kiri, yat milu ojok kiri. Ayam pun tekeleleq kadang-kadang Bapak. Wa qad kasura fi hadzal zaman at-tasahul fil amal. Karena lueq leq akhir zaman niki mangkin sekedar saq milu-miluang care, ndeqman taon dalil, ndeqman taon sai bekeq, sai ajah, sai urup, sekedar saq milu-miluang. Piaq langit-langit. Araq uni dalem Al-Qur'an? Ndaraq. Araq manik Rasul? Ndeq naraq. Araq uni dalem kitab para sahabat? Ndeq naraq. Mun sai urup kata. Sai ajah kata. Oh, dengan alim, dengan toat lain. Apa asalan? Nah, niki araq usul, niki araq asalan, Bapak. Dengan toat lain, nggih, maratur tiang sawi ili Goa. Dengan toat lain anuq belog, laguq penter. Manusia mangkin ie lueq penter, laguq belog. Mbe kenen dengan toaq laeq belog laguq penter? Jarang lalo ngaji. Jarang lalo sekolah. Laguq lamun wah dengah pengajian dengan toaq laeq mun buntul dalem semanget. Oh, ni haram, jangke mati tetep haram. Ni ndeqn kanggo, jangke mati tetep kene ndeq kanggo. Sengaq kembe dengan toaq laeq anuq tindih tegal hukum. Mun wah tebaraq kene ndeq kanggo, jaq ndeq kanggo. Mangkin manusie, Bapak, penter. Ndeqm tao sebut titel lan kelueqn. Amerika leq lalo kuliah. Jerman leq lalo sekolah. Australia lalo studi banding. Penter laguq belog. Mbe kenen belog? Laeq ente jual bangket ne siq papuqne. Laeq ente jual kebun ne siq baloqne. Mun urus ne mbe ruen bukti papuq laeq wah bejual. Sai saksin, mbe kue tangsin, mun lawan dengan perkare ojok pengadilan. Melawan dengan perkara juk kantor desa. Tepemenang si desa, tepemenang si pengadilan. Napi manik Rasul, "Man zulima qida shibrin minal ardi, tuwika bi sab'ina aradin." Sai-sai bait tanaq dengan araq seberas tinduk. Araq seberas tinduk yang lebih tanaq dengan ngenjung. Barang siapa yang menzolimi seseorang, isiq tanaq, manik Rasul. Araq seberas tinduk yang lebih tanaq dengan ngenjung. Tuwikahu min sab'ina aradin. Wajib naq tepekalung siq pituq lapis dunia lemaq jelo kiamat. Wajib maq tepekalung siq pituq lapis dunia eraq jelo kiamat. Memangkin ketabah-tabah batur bait tanaq dengan. Terutama leq tanaq pelalang, Bapak. Pelalang kebun, pelalang bangket, pelalang usuk, pelalang pekarangan. Bilang minggu berobah toq lambah anu. Nah, mun gali selinggis endah. Ya, uiq ni toq lambah anu. Nah, ni juluan lain malik. Iye bani doang mangkin. Anu penter laguq belok. Dengan toaq laeq ngaji. Basen Tuan Guru sampeang manik Rasul. Nggih. "Iza kharajar ruh min jasad." Lamun wah sugul nyawe teleq awak, kata. Lamun wah sugul nyawe teleq awak, kata Bapak, awak niki baluq kalin bekuih. Nggih? Awak niki baluq kalin bekuih. Tetontoq, tejawab isiq nyawe empat kali. Mbe entan bekuih awak, kata. Pertama, nyeket saq tepandiq, bekuih awak. Kedua, nyeket saq tebokos, bekuih awak, kata. Ketelu, nyeket saq tetamaq juk kurung watang, bekuih. Keempat, nyeket saq tesalat, bekuih. Kelima, nyeket saq teponggoq, bekuih. Enam, pituq, baluq, nyeket saq tame juk liang lahat. Napi manik Rasul, "Lau ta'lamuna ummati ma a'lam." Ande yaq nenaon umat kaku ape saq tebeng taon. Ande yaq dedengah umat kaku ape saq tebeng dengah. Ande naq gegitaq umat kaku ape saq tebeng gitaq. "La dahiktum qalilan wa ma bakaitum katsiran." Pasti lueqan tanaq pade nangis, kediqan tanaq pade keleleq. Kenapa, Bapak Ibu? Nyeket saq tepandiq bekuih awak, kata. Napi manik Rasul, "Man ghassala mayyitan." Sai-sai pandiq mayit. Araq girang pandiq mayit niki? Aget dengan saq tao pandiq mayit. Nggih? Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, taoq tepegitaq ruen kelampan irup te siq Neneq araq due. Araq pire? Araq due taoq tepegitaq siq Neneq ruen kelampan irup, kata. Saq pertame, ite sendiri taoqne. Saq kedue, lemaq dengan lain taoqne. Mbe saq due? Pertame, setiap dengan lalo ojok Mekah, baik yang gawe haji maupun yang gawe umroh. Tu, tetep pegitaq, Bapak. Mekah, ape kenen Mekah? Meke, kesene, kace.